Apa buat amiran itu? Amiran. Mau apa buat? Dua orang ada. Oh, dua orang. Mana Budi? Hadis kedua, kan? Biar cepet. Biar cepet. Biar cepet. Tentang bab haramma, haramma aghâmbhâr hayawan. Aghâmbhâr, aghâmbhâr sè bâdâ erroh, ghâmbhâr-ghâmbhâr sè bâdâ errohna. Aghâmbhâr hewan, aghâmbhâr orèng. Èkanja para ulama bhidhâ napa sè maksod ghâmbhâr. Ulama-ulama bhidhâ è dâlem napa sè maksod ghâmbhâr, napa sè maksod okeran. Terus. وعن عائشة رضي الله عنها، bân dhâri Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, qalat, beliau adhâbu, qadima, rabu Rasulullah, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, min safarin, dhâri perjalanan. Wa qad satartu sahwatan li. Wa qad satartu, bân ongghu notop kaulâ, sahwatan, dâ' ka lobâng, li, dâ' ka lobâng dinding, lobâng ghedhung, li, kaangghuy kaulâ, bi qiramin, kalabân kaèn. Fihi, èngghi panèka è dâlem kaèn, tamathilu, dhinèng bânnya'-bânnya' ghâmbhâr. Falamma ra'ahu. Tamathil nèka, tamathil ghâmbhâr sè semma' ka patung. Otabâ sè semma' ka patung. Misalnya ghâmbhâr semacam apa nèka ghâmbhâr? Ghâmbhâr sè semma', bisa sè maksod tamathil, ghâmbhâr sè semma' ka patung. Padahal tamathil patung-patung sè èsembhâ, sè èghujur bân Nabi Ibrahim. Èghâmbhâr misalnya bhâsana. Èghâmbhâr. Otabâ sè èancor bân Nabi Ibrahim. Bâdâ patung-patung jhughân tamathil sè padâ bân Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman aghâbây patung-patung, tapè bânnè patung sè èsembhâ. Bânnè patung-patung sè diagungkan. Bânnè patung-patung sè èsembhâ, namong ghâmbhâr-ghâmbhâr bânnè sè pas diagungkan. Bânnè sè èsembhâ, bânnè patung sè èsembhâ, bânnè patung sè. Anapun tamathil iyâ sè padâ maèn-maènan na'-kana' kènè', boneka, ghuru kan tamathil iyâ, ghuru. Tamathil iyâ jhughân tamathil, tapè bân Kanjeng Nabi dibiarkan. Anapa sè sanèka bân sè Sayyidina Aisyah sè ghâmbhâr sè kaèn sè bâdâ ghâmbhâr bân Kanjeng Nabi ta' kasokanè, tapè boneka sè èn-maènan na'-kana' kènè', tamathil iyâ, tapè èangghuy èn-maènan, tapè ta' èlarang bân Kanjeng Nabi. Kemungkinan tamathil-tamathil ghânèka ghâmbhâr-ghâmbhâr sè lakar semma' dâ' ka patung-patung sè lakar ampon èmoljâ'aghi. Dhâddhi aghâmbhâr-ghâmbhâr, ghâmbhâr-ghâmbhâr sè èsembhâ, misalnya. Sajân ka'-bhungka'an, tapè mon ka'-bhungka'an ghânèka èsembhâ, jhâ' ghâmbhâr iyâ, kan. Ka'-bhungka'an èghâbây sembahan, kan bâdâ orèng sè nyembhâ kajuwân, ya, kan. Nyembhâ kajuwân. Tapè mon kajuwân-kajuwân sè bâdâ sè èsembhâ, bhunten. Jhughân bâdâ orèng nèka sè nyembhâ matahari. Masa matahari la ollè rèya? Dhâddhi, ètèngghu nèka jâ, bârâmpa pas ghunto. Sè pas haram, kajâ ulama-ulama nèka. Dhâddhi, mon foto-foto, sabâgiyân ulama bâdâ sè ta' kasokan foto-foto sè bâdâ mangkèn. Bâdâ sè kasokan. Karena ghânèka bânnè yang foto-foto bânnè kaangghuy diagungkan, tapè litadzkir kan ulama. Kaangghuy ngènga'è, mengingat. Bânnè kaangghuy diagungkan, bânnè kaangghuy èsembhâ, bânnè. Bânnè kaangghuy diagungkan. Tapè kaangghuy litadzkir, kaangghuy mengingat. Foto-foto nèka bâdâ. Napa bhidhâna padâ, napa? Aghâmbhâr bân foto kan padâ taswir, padâ. Jadi ulama lakar bâdâ sè kasokan, bâdâ sè ta' kasokan. Mon sè jelas diagungkan, jelas ulama ini yang pernah mufakat ulama diagungkan. Lah, ghâmbhâr-ghâmbhâr patung-patung, ghâmbhâr sè. Ya, bhidhâna. Karena bâdâ ulama sè ta' kasokan, ta' kasokan foto-foto. Kecuali lakar darurat. Terpaksa karena kaangghuy ghâbây paspor, berangkat haji, atau KTP, pasal haji, baru kasokan foto. Bâdâ sè bhunten, ghi poron, enga' Syekh Muhammad Maliki, poron, enga' Syekh Yasin Al-Fadani, ghi poron, enga' Syekh Ismail, ghi poron. Tapè sè dibatasi, mon bâdâ sè dibatasi, bâdâ sè biyasa. Jadi, sè bânnya' ta' ollè ghâmbhâr patung-patung. Sè bânnya' sè ta' kasokan patung-patung sè diagungkan. Tapè mon patung-patung kaangghuy mainan bânnè molja'aghi, semacam padâ boneka-boneka. Jadi, mon ngala' sè tè-ngatè, mon ngala' sè tè-ngatè ghi, mon aghâmbhâr, ghâmbhâr la kabhukaan-kabhukaan, pemandangan-pemandangan. Demikian la mon aghâmbhâr. Ghâmbhâr pemandangan, ghâmbhâr, ya, pemandangan, Bang. Manossa ciptaan Allah, pemandangan ciptaan Allah. Kan padâ ciptaan Allah kèya, kan padâ. Sapa orèng sè aghâbây sesuatu sè ècipta'aghi Allah, nyaèngè ciptaan Allah, kèng kakabhungka'an padâ ciptaan Allah kèya. Artèna ciptaan Allah sè lemah, sè bâdâ nyabâna aghâbây. Nèka cem-macemma pamanggina ulama nèka. Cem-macemma pamanggina ulama. Ya, mon patung jelas, mon patung-patung ya jelas, mon. Patung-patung. Karena patung rowa èpadhâddhi pelantara. Patung ghânèka èpadhâddhi pelantara, èsembhâ, diagungkan, èsembhâ. Pelantarana ghânèka èsembhâ. Terus. Falamma ra'ahu Rasulullah, maka è nalèkana ngolatè hu dâ' ka kaèn Rasulullah, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talawwana, pas aobâ, wajhuhu, ponapa salèrana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, bân adhâbu beliau, "Ya Aisyatu, wahai Aisyah, asyaddun nasi, dhinèng palèng sakè'na manossa, adzaban, sèksana, indallahi, è sisi Allah, yaumal qiyamati, è arè kiyamat, alladzina, iyâ rèya orèng-orèng, yudahuna, sè nyaropaè, bi khalqillahi, kalabân ciptaan Allah." Qalat, adhâbu pasèra Sayyidah Aisyah. Ciptaan Allah sè enga' napa? Kabhungka'an ciptaan Allah kèya. Aèng ciptaan Allah kèya. Nah, ciptaan Allah nèka sè maksud bi khalqillah enga' napa? Bi khalqillah kabbhi ciptaan Allah. Bulân ciptaan Allah kabbhi. Yaumal qiyamah alladzi yudahuna, sè aghâbâyâna sè nyaropaè ciptaan Allah. Tapè kabhungka'an ciptaan Allah kèya. Jadi, itu bâdâ bahas aja. Ètegur di pan-bârâmpan hadis, itu pas terjadi pamangghi perbedaan-perbedaan. Terus. Faqata'nahu, maka pas motong kami hu dâ' ka kaèn, faja'alna, maka dhâddhiyâghi kami minhu dâri kaèn, wisadatan dâ' ka bhântal, au wisadataini, otabâ dâ' ka duwâ' bhântal, muttafaqun. Dhâddhi pas èketthok, èkerra' è bhântal. Ta' èbuwâng, kan? Tong èkerra' è bhântal. Masih tong bhântal, duwâ' bhântal. Dhâddhi, imma ghânèka tamatil kan bâdâ korang mon, dengan mon bâdâ ghâmbhâr-ghâmbhâr, bâdâ ghâmbhâr biyasa, bâdâ ghâmbhâr tebbel, anu, na tebbel apa ya? Semacam napa, ha? Bânnè sablon tebbel. Napa pas? Bennang aku pas tebbel, aku rasa tebbel. Èbordel. Èbordel. Bisa bordelan, bisa ghembel. Pas neng è masa-masa karowa, orèng ghi' cè' melekatta ka patung-patung sè èsembâ ghi'. Melekat masa karowa. Sampè' è zamanna pertama kali, sampè' orèng aziarah kobhur, ta' èbâghi bân Kanjeng Nabi ghi' dhâdhâna masa-masa karowa. Tapè akhirnya pas dibolehkan, satèya engko' sabbhân alarang, satèya bâ'na èyatorè ziarah kobhur, karena ziarah kobhur maènga', maènga' orèng kaangghuy molè ka akhèrat, maènga'. Karena situasina, karena situasina. Kadhâng-kadhâng larangan nèka bâdâ situasina. Ternyata mangkana larangan jhughân nga' nèka, Sayyidatina Aisyah, karena èpajhâng nèka. Ghâbây dhâng-ngandhâng, ghâbây tabir. Nah, ambil ghi' mainan. Boneka-boneka kora. Terus. Wa an Ibni Abbasin, bân dhâri Sayyidina Abdullah bin Abbas. Jadi, mon è bengko-bengkona, la jhâ' nyabâ' patung-patung. Jhâ' patung-patung, jhâ' sampè' sabâ', jhâ' sampè' sabâ' neng roma. Otabâ foto èpajhâng, ya. Fotona apa? Fotona sesembahanna orèng. Kan bâdâ neng India, Pak Ustaz, kubur sè semba kora. Wis sabâ', ora, jhâ', karena kora nyarapaè sè semba. Sanajjhân foto rè, jhâ' sabâ'. Sanajjhân foto rè. Karena foto taswir iyâ. Karena ghânèka fotona sè diagungkan, sè èsembâ. Foto sè èsembâ, pon. Nyaropaè tamsil, patung sè èsembâ, tamsil. Itu bân tamsil sè napa nyamana? Tamasil. Tamasil bân sè Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman jelas ta' èsembâ, jelas. Bân sè Nabi Ibrahim, apa, Nabi Ibrahim, sè Namrud, kènè jelas èsembâ, dipuja-puja. Jhughân Sayyidatina Aisyah bâdâ duwâ', bâdâ sè, napa, bâdâ sè èlarang bân Kanjeng Nabi, bâdâ sè ètinggal bân Kanjeng Nabi. Sè èlarang ghânèka sè padhâddhi tabir, pas èketthok dhâri bhâtang, sè ètinggal en-maènan, termasuk sè rèn-jhârânan bâdâ kalèmbângnga, èberri' kalèmbâng rèn-jhârânan pas bâdâ kalèmbâng. Semacam boneka, nah. Terus. Wa an Ibni Abbasin, bân dhâri Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala, beliau adhâbu, "Sami'tu, mèreng kaulâ Rasulullah, dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, adhâbu beliau, 'Kullu musawwirin, dhinèng setiap orèng sè aghâmbhâr, finnari, panèka è dhâlem naraka. Yuj'alu, èpadhâddhi, lahu, kaangghuy sè aghâmbhâr, bikulli suratin, kalabân setiap ghâmbhâr, sawwara, sè aghâmbhâr, pasèra orèng, ha, dâ' ka ghâmbhâr, nafsun, ponapa sèttong jiwa, fayu'adzibuhu, maka pas nyèksa ponapa orèng, hu, dâ' ka sè aghâmbhâr, fi jahannama, neng è naraka Jahannam." Qala Ibnu Abbasin, adhâbu pasèra Sayyidina Abdullah bin Abbas, "Fa in kunta, kalamon bâdâ sampèyan, la budda, kodhu, fa'ilan, èngghi panèka aghâmbhâr, fasna', maka aghâmbhârâ sampèyan, asy-syajarah, dâ' ka ka'-bhungka'an. Wa ma, bân sesuatu, la ruha, sè ta' andi' erroh, fihi, è dhâlem ma." Muttafaqun alaih. Ya, sè ta' erroh, ghâmbhâr sè ta' erroh. Terus. Wa anhu, bân dhâri Sayyidina Abdullah bin Abbas, qala, beliau adhâbu, "Sami'tu, mèreng kaulâ Rasulullah, dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, adhâbu pasèra beliau, 'Man shawwara suratan fid dunya,' dhinèng orèng, shawwara, èngghi panèka aghâmbhâr, suratan, dâ' ka ghâmbhâr, fid dunya, è dhunnya, kullifa, maka èpaksa pasèra orèng, ayyanfukha, dâ' ka ollèna nyerrop pasèra orèng, fiha, è dhâlem ghâmbhâr, ar-ruha, dâ' ka erroh, yaumal qiyamati, è arè kiyamat." Wa laisa, bân tadâ' pasèra orèng, binafikhin, èngghi panèka bisa nyerrop erroh. Muttafaqun alaih. Kèbâr sè bâdâ nyabâna lagi dâpa' ka akhèrat. Ayo, kaodi', beri erroh. Akan bisa manossa. Terus. Wa an Ibni Mas'udin, bân dâri Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Orèng sè kèbâr-kèbâr mungkin dipaksa kaangghuy napa? Dipaksa kaangghuy aberri' erroh, ya. Ta' bisa. Terus. Wa an Ibni Mas'udin, bân dâri Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, qala, adhâbu beliau, "Sami'tu, mèreng kaulâ Rasulullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, adhâbu, 'Inna asyaddan nasi, saongghuna palèng sakè'na manossa adzaban sèksana yaumal qiyamati, è arè kiyamat, al-musawwiruna, iyâ rèya orèng-orèng sè aghâmbhâr." Muttafaqun alaih. Aghâmbhâr. Jadi, sè ollè aghâmbhâr, sè ollè aghâmbhâr sè bebas. Allah. Allah bebas. Allah sè aghâmbhâr. Allah al-Musawwir. Khaliq ya Bari'u ya Musawwir. Aghâmbhâr Allah sè Musawwir. Mon Allah apa? Terus. Wa an Abi Hurairah, bân dâri Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala, adhâbu pasèra beliau, "Sami'tu, mèreng kaulâ Rasulullah, dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, adhâbu, qala Allahu ta'ala, adhâbu pasèra Allah Ta'ala, 'Wa man adlamu mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi.'" Wa man, bân dhinèng sapa, adlamu, iyâ rèya lebbi zalim, mimman, ètèmbhâng orèng, dhahaba, amolaè, yakhluqu, nyèpta, aghâbây, man, ka khalqi, akadhiyâ cèpta'anna sèngko'. Falyakhluqu dzarratan, falyakhluqu, maka aghâbâyâ orèng, dzarratan, dâ' ka bilis. Au liyakhluqu, otabâ aghâbâyâ orèng habbatan, dâ' ka biji-bijiyan. Au liyakhluqu, otabâ aghâbâyâ orèng sya'iratan, dâ' ka gandum. Muttafaqun alaih. Wa an Abi Talhata, bân dâri Sayyidina Abu Talhah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah, saongghuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala, panèka adhâbu, "La tadkhulu, ta' bhâkal maso', al-malaikatu, pasèra para malaèkat, baitan, dâ' ka bengko, fihi, èngghi panèka è dâlem bengko, kalbun, dhinèng patè', wala suratun, bân jhughânan ghâmbhâr." Muttafaqun alaih. Patè' jhughân ghâmbhâr, ya. Patè'. Ghâmbhâr sè ghellâ' sè maksod patè'. Jadi, mon patè' jhâ' sampè' neng roma. Sampè' lowar roma, mon patè' sampè' lowar roma. Patè' kaangghuy, ya, kaangghuy aburu, ya, torè. Kaangghuy buru. Èpajâgâ ternak, ya, torè. Èpajâgâ napa polè? Ya, jhughân èpajâgâ roma, tapè sampè' lowar. Karena daerah ketika banyak malèng, èberri' patè'. Itu bâdâ napa monyè masalah. Otabâ èpajâgâ tanaman. Marè ta' anu, napa nyamana? Ta' rosak bâdâ hewan. Èangghuy aburu, otabâ èangghuy pelacak. Oke, èangghuy pelacak. Ya, torè, èangghuy pelacak. Itu patè', ya. Ashabul Kahfi ngomong patè', ya. Bisa gue pikir. Ashabul Kahfi kan ngomong patè', ya. Ngomong bunte'. Kenceng, ya, opo, ya, sabar. Bâdâ è kamma? Kan bâdâ è ghuwâ, kan. È lowar ghuwâ, è bâng-labângan, kan. Tapè ma' enten mon ta' patè'na Ashabul Kahfi, berarti ta' sadhâjâna patè' nèka berarti. Ta' sadhâjâna patè' berarti. Jadi, mon patè' cinta ulama, Ashabul Kahfi sampè' lowar. Malaèkat ta' maso', napa sadhâjâna malaèkat? Malaèkat maot ta' maso'. Nyabâ'-nyabâ'. Maso'. Katè malaèkat rahmah, ya, napa mastè nèka bâdâ malaèkat rahmah sè ta' maso'. Ibu patè sampè' lowar, sampè' neng anu, ya, sampè' neng dâlem romana, sampè' neng halaman luwarra, kaangghuy jâgâ malèng. Kok bâdâ malèng, bâdâ napa? Karena Tadâ' ta' padâ ghi' Indonesia mangkèn aman. È bârâ' padâ hèra, ya, luar negeri. Bânnya' sè ta' aman. Bânnya' sè ngomong patè' karena situasina Tamat. Terros, padahal bârâ Kanjeng Nabi bâdâ kan nyamaè Kilab. Polana mon aburu kaangghuy matè. Ashabul Kahfi, bâdâ patè', ya. Patè' nèka bâdâ sè asebbhut najis, bâdâ sè asebbhut ta' najis. Patè' najis. Terros, bâdâ sè asebbhut najis, bâdâ sè asebbhut ta' najis. Terros. Wa an Ibni Umar, bân dhâri Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala, beliau adhâbu, wa'ada, ajhânjhi Rasulullah, dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Jibrilu, pasèra malaèkat Jibril. Coma sè ngangghuy kita nèka sadhâjâ, ta' ngangghuy kita nèka. Sè ngangghuy kita nèka najis. Ngghi. Tapi mungkin dhâri luar, bâdâ sè ta'. Negara-negara luar. Ngghi, pagghun ta' èsabâ' è roma, pagghun è luar roma, ngangghuy aburu. Ngghi, jhughân ghâmbhâr-ghâmbhâr sè ghellâ' termasuk ghâmbhâr sè adâgghâ. Otabâ foto, foto sè èssèna ghâmbhârrâ patung sè èsembhâ. Otabâ ghâmbhâr sè èsabâ' neng è tempat lakar èangghuy obbhâri mènyan pas mara nèka, mara nèka, èsembhâ kan nèka. Boleh juga. Ya. Karena disalahgunakan. Tidak pasti salah gunakan, jhâ' sabâ' nèka. Ta' onèng mon Nyi Roro Kidul, ora. Apa disalahgunakan, apa terus ta' onèng, ya, terus ta' onèng. Cek di wifi, ya, no. Terus. Wa'ada, ajhânjhi Rasulullah, dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Jibrilu, pasèra malaèkat Jibril, an ya'tiya, dâ' ka ollèna bhâkti rabu, pasèra malaèkat Jibril, hu, dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Farata alaihi, maka pas terlambat pasèra Sayyidina Jibril alaihi, dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Hatta ishtadda, saèngghâ èkasossa, èkaberrâ' ponapa terlambatta malaèkat Jibril ala Rasulillah, atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa kharaja, maka pas kalowar pasèra Rasulullah, falaqiya, maka pas mangghi'i, hu, dâ' ka Rasulullah, Jibrilu, pasèra malaèkat Jibril. Fasyaka, maka pas mator pasèra Rasulullah, ilaihi, dâ' ka malaèkat Jibril. Faqala, maka adhâbu pasèra malaèkat Jibril, "Inna, saongghuna kami, la nadkhulu, panèka ta' maso' kami, baitan, dâ' ka bengko, fihi, èngghi panèka è dâlem bengko, kalbun, dhinèng patè', wala suratun, bân jhughânan ghâmbhâr." Rawahul Bukhari. Kanjeng Nabi dâteng malaèkat Jibril, masa rabu-rabu sampè' dâteng. Rabu-rabu, neng-oneng, neng è bâbâna apa? È pasarènan bâdâ bulu'na patè', oh, kènè'. Jadi pas pangghi pakalowar. Bila kalowar pas malaèkat Jibril, pas rabu. Abâlâ atas keterlambatanna, polana bâdâ patè' neng è maso'. Maso' ka dâlem. Patè' maso' ka dâlem. Saat kalowar, patè' ghânèka, malaèkat Jibril pas buru, malaèkat Jibril rabu. Mungkin bânnè patè'-patè' ahlul kahfi pola. Wallahu a'lam, ya. Bânnè dâlem, jadi mun patè' sampè' kalowar. Dâlem kalowar patè' ini pas rabu malaèkat Jibril. Mangkana bâdâ dongèng, kita nèka ta' bângal. Pas bân sarombâna ka makhluk-makhluk laèn. Mon pon haram, ngghi pon haram. Mon pon masalah bâdâ najis, ta' najis, ngghi pon najis. Ngarèmèyaghi ta' bân sarombâna ka makhluk-makhluk laèn, ka hèwan ta'. Ta' ollè dâ' ka manossa, ka hèwan gitu ta' ollè. Antara ollè bân sarombân sampè' lebbi dhâri talèbât. Bân sarombân ka hèwan, ta' ollè talèbât, Pak. Karena neng hèwan kadhâng-kadhâng kita tahu kan, bâdâ hèwan sè molja, termasuk patèna sabun sapi. Bâdâ hèwan, ya kan, bâdâ napa polè? Bâdâ onta-ontana, bâdâ mano'-mano'na Sulaiman, bâdâ napa polè? Bâdâ jhârânna Kanjeng napa? Ontana Kanjeng Nabi napa polè? Bâdâ kan bânnya' hèwan-hèwan nèka sè molja kèya. Bâdâ dhârâ-dhârâ sè alindhungi Kanjeng Nabi kan bânnya' sè molja. Sarombân walaupun kènè' patè. Pan bâdâ orèng carètana orèng salèpan bân patè. Nèng ghânèka teppa'an bâdâ aèng, sè aèng ghânèka bâdâ aèng. Pas bâdâ patè è dinna'. Polana bâdâ patè èpèngkès, jubâ ghânèka èpèngkès ka attas. Pèngkès. Polana bâdâ patè. Salèpan bân patè, pas bâdâ aèng, tako' nampes, tako' bârâmma, pas èpèngkès jubâ. Ya. Pas engko' rèya, ya, sè orèng wali nèka, orèng soleh, orèng wali nèka, pas jago. Engko' seakan-akan nèka pas ngèdhing. Seakan-akan kok ngèdhing dhâri lèsanna patè, dhâri colo'na patè. Wah, ngèdhing. Ma' èpèngkès, ma' èpèngkès. Ma' èpèngkès mèn kaèna, ponapa sampèyan pon lebbi, rasa lebbi molja dhâri kaulâ? Ya, si patè. Arassa ngèdhing sowara, ya, arassa apa ya? Mendengarkan suara dari patè, ya. Ma' èpèngkès mèn, ma' rèng-mèrèng dhâri kaulâ. Ponapa sampèyan lebbi, arassa lebbi bhâghus dhâri kaulâ? Mon sampèyan kèng arassa lebbi molja dhâri kaulâ, gitu. Mon sampèyan lebbi arassa molja dhâri kaulâ, sampèyan èsoccè kalabân 70 tasèk, ta' soccè atèna sampèyan. Karna sampèyan arassa lebbi molja dhâri kaulâ. Mon kaulâ cokop ngalla'aghi aèng èosapè bân abu pètto kalè pon èlang. Tapè mon sampèyan, mon arassa lebbi molja dhâri kaulâ, akaton acaca ca'na anu. Tekka' sampèyan èpandi'ana bân pèttong tasèk, sampèyan ta' kèra soccè-soccè mon ghi' pagghun arassa molja. Karna kènè sèpatta iblis arassa lebbi molja dhâri anu. Sampèyan dâteng kalabân apakèyan ghânèka èhormat bân orèng. Tapè kaulâ nga' nèka, kaulâ nèka èhina bân orèng. Tadâ' orèng sè endâ' polong bân kaulâ. Padahal kaulâ nèka ghun bâdâ najis. Èpècco-pècco kalè èlang. Tapè najis sè ka sampèyan nèka arassa lebbi molja dhâri orèng laèn. Èpandi' bân bârâmma kolam, ta' kèra bersè, men. Apalagi bârâmma kolam, ta' kèra soccè. Tapè bân èsambut bân orèng, èsambut è budi. Kaulâ padahal najis nga' nèka, èsoè bân tana pèttong kalè, bân bi' aèng, èlang. Sampèyan lagi bârâmma kolam, pèttong kolam, pagghun ta' kèra èlang nèka. Karena sampèyan merasa lebih molja dari yang lain. Arassa ngèdhing acacana patè', arassa ngèdhing. Nah, pas matabâr, ayo la bâ'na bhâreng bân ko' jhâlân, enten. Sampèyan kodhu sè molja, kaulâ pagghun hina mon polong bân sampèyan. Ayo jhâlân bân ko' sa. Enten. Patè' tandhâ. Sampèyan sè hormat, kaulâ hina bân orèng. Padahal najis sampèyan. Rassana ngèdhingnga. Pas dhâddhi pelajaran, dhâddhi pelajaran dâ' ka abâ'na, saèngghâ abâ'na pas ongghâ'âna atamba tawadhu, atamba taghallhu. Jadi akhlak, akhlak, akhlak bhidhâ. Bhâghussa atè. Bhâghussa atè, nah. Aulia jadi ya, anu, hebatan. Aulia, aulia. Bhâghussa atèna. Atèna bersè, aèssè, atèna bersè bân aèssè panganggep sè bhâghus dâ' ka Allah. Sè la bersè, aèssè panganggep sè bhâghus dâ' ka Allah. Atèna bersè, aèssè atèna selalu èbukka' untuk Allah. atèna bersè, èssè iman. Èssè iman atèna bersè. Amalla takwa. Iman, aulia iman bân takwa, bersè atèna. Nabi Musa, "Ya Musa, bâ'na nyarè makhluk sè lebbi jhubâ' dâri bâ'na." Oh, Nabi Musa. Ollè parènta dâri Pangèran Nabi Musa, "Bâ'na nyarè makhluk, ghibâ ka anu, ya. Sè lebbi jhubâ' dâri bâ'na." Nah. Katemmo ka orèng, wah, macem-macemman orèng, kana'-kana' kènè' ka orèng towa, rè ghi' ta' patè andi' dhusa, ya. Engko' la andi' alasan, ta' andi' sala, engko' la ta' andi' sala. Sala. Walaupun abâ'na maksum, tapè pangghâliyânna sanèka pagghun. Nemmo orèng sè seppo arè amalla lebbi bânnya'. Nyarè orèng sè akhèrra pas nemmo patè. Musa pas katemmo patè. Wala rè, ya. Arè lebbi jhubâ', ya. Tapè pas èocol polè bân Nabi Musa. Ya, patè ta' pernah lako dhusa, ya. Ta' pernah lako sala patè. Kok pernah lako rasana, ya. Akhèrra entar ka Pangèran. Nyarè-nyarè pon bâlum pon abit, ta' sobung, ta' mangghi orèng sè lebbi, ta' mangghi makhluk sè lebbi jhubâ' dâri abdhina. Ta' mangghi abdhina makhluk sè lebbi jhubâ' dâri abdhina. Dâri Pangèran, jhâ' sènga' bâ'na merasa lebbi bhâghus dâri makhluk, ècabut bâ' dhâddhi nabi bân engko'. Nah, ècabut. Dhâddhi nabi. Atè, atè, atè. Dhâddhi atèna auliya, apolè atèna para nabi, apolè atèna para rasul. Jhâ' bhâghus. Mangkana qalbin salim, atè sè salamet. Andi' anu sè kodhe' la. Andi' dhuwit sabârâmpa rasa anu, andi' roma sè anu rasa anu. La andi' nasab anu rasa anu, mon. Ya, andi' anu rasa anu. Ini penyakit rajâ. Dengan sè palèng besar, napa abâdhina? Abâdhina ya, dengan sè palèng besar. Ya kan, cè' ghâbây dhâng-ngandheng, tapè ghâbây lèn-jhâlân. Alam cè' ghâbây dhâng-ngandheng, tapè ghâbây lèn-jhâlân. Kaangghuy tambâ kennal, kaangghuy tambâ semma', kaangghuy tambâ bagus. Karena kita terros bân arè sèyang malem anyo'on dâ' Ghustè Allah sopajâ èparèngè sapora. Soccè bersè atè, kalèrowan nyo'on sapora. Istighfar kènè, ya. Karena bâdâ orèng anu ahli istighfar, karena tako' bâdâ merasa bâdâ sè sala, sopajâ ta' ambu-ambu sapora ka Pangèran. Mangkana Kanjeng Nabi ngajhâri dâ' ka ommatta, "Wallahi inni la astaghfirullahal azim fi kulli yaumin mi'ata marrah." Demi Allah, sèngko' sabbhân-sabbhân arè mènta sapora ka Allah. Aktsara. Nah. Bâdâ sè sab'ina marrah, sè riwayat polè bâdâ mi'ata marrah. Sapora. Sapora ka Allah. Padahal ampon bersè, kan. Pas abâ' nèka, ketemu jelas bânnya' rombona pas ta' sapora, kan. Penting istighfar. Istighfar. Laèn mon orèng ta' enga' ka dhusa, kèng pon ta' nemmo enga' ka Pangèran malolo, laèn ora. Ora bânnè ta' enga' ka dhusa, ora. Karena enga' ka sè possa' bân enga' ka Pangèran malolo, bânnè enga' ka dhusa. Bânnè aèb ora pon, karena èssè Pangèran malolo enga' ka Allah malolo, laèn. Nèka sè maksod orèng sè ta' enga' ka jhâ' sala, jhâ' dhusa, nèka ghi' normal-normal ghâllu, ya. Mon ta' enga' ka Allah malolo, ghi' ta' andi' kasempatan enga' ka laènna. Karena enga' ka Allah. Terros, Wa an Aisyah, bân dhâri Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, qalat, beliau adhâbu, wa'ada, ajhânjhi Rasulullah, dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Jibrilu, pasèra malaikat Jibril alaihi wassalam. An ya'tiya, dâ' ka ollèna bhâdhi rabu, pasèra malaikat Jibril hu dâ' ka Rasulullah fi sa'atin neng è sèttong bâkto. Faja'at tilkas sa'atu, bân ampon dâpa' tilkas sa'atu ponapa bâkto ka'dissa'. Wa lam ya'ti, bân ghi' ta' rabu pasèra malaikat Jibril hi dâ' ka Rasulullah. Qalat, adhâbu pasèra Sayyidah Aisyah, wa kana biyadihi 'asan. Wa kana bân bâdâ biyadihi èngghi panèka neng yastana Rasulullah 'asan ponapa tongket. Fataraha, maka pas mowang pasèra Rasulullah ha dâ' ka tongket min yadihi dhâri astana. Wa huwa, sedangkan dhinèng Ghustè Rasulullah yaqulu èngghi panèka adhâbu, "Ma yukhlifullah," ta' bhâkal manyalahi Allahu pasèra Allah wa'dahu dâ' ka jhânjhina, wala rusuluhu, bân jhughânan para utusanna Allah. Tsummaltafata, saterrossa manolè pasèra Rasulullah, fa idza jirwu kalbin tahta saririhi. Fa idza, maka onèng-onèng, jirwu kalbin, dhinèng ana'na patè', tahta saririhi, èngghi panèka bâdâ è bâbâna kasorra Rasulullah. Faqala, maka adhâbu. Dhâddhi bâdâ budhu'na patè', ya. Pottrana budhu'na patè'. Salah, tahta saririhi, è bâbâna. Tuh, katèdungan ya, so. Jadi pas mau bâdâ budhu'na, ya. Tidak bakal keluar pas rabu malaikat Jibril. Terus. Faqala, "Mata dafana hadzal kalbu?" Terus. Faqala, adhâbu pasèra Rasulullah, "Mata, bilâ, dakhala, maso' hadzal kalbu, patè' arèya?" Bilâ, Mas? Dia tanya ke Sayyidatina Aisyah. Terus. Faqultu. Faqultu, maka mator kaulâ, "Wallahi, demi Allah, ma daraitu, ta' ngaonèngè abdhina bihi kalabân maso'na patè'." Jadi, Sayyidatina Aisyah juga ta' onèng maso'na patè'. Ta' onèng juga. Terus. Fa amara, maka pas marènta pasèra Rasulullah. Artinya nèka patè' ongghuwân nèka. Bânnè patè' anu nèka. Bânnè patè' napa nyamana? Hah? Nèka patè' ongghuwân nèka. Bânnè patè' napa nyamana? Hah? Bânnè patè' jadi-jadian bânnè. Sedangkan patè'. Terus. Bânnè jin, bânnè patè' lah kan. Terus. Fa amara, maka pas marènta pasèra Rasulullah bihi kalabân patè', fa ukhrija, maka pas èpakalowar ponapa patè'. Fa ja'ahu, maka pas rabu hu dâ' ka Rasulullah Jibrilu, pasèra malaikat Jibril. Faqala, maka adhâbu Rasulullah, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa'adtani, ampon ajhânjhi panjhennengngan ni dâ' ka dhâng kaulâ, fajalastu laka, fajalastu laka, maka pas alongghu kaulâ laka kaangghuy panjhennengngan, wa lam ta'tini, bân ta' rabu panjhennengngan ni dâ' ka abdhina." Faqala, maka adhâbu pasèra malaikat Jibril, "Mana'anil kalbu, nyegghâ ni dâ' ka dhâng kaulâ al-kalbu, ponapa patè', alladzi kana, sè bâdâ fi baitika, neng è congko'na panjhennengngan. Inna la nadkhulu baitan fihi kalbun wala suratun." Inna. Napa malaikat Jibril nèka sè ta' bisa maso', mon malaikat-malaikat laèn bhunten? Napa sampè' ka malaikat rahmat laènna? Ya, ajâgâ. Ya. Sebagian ulama, bukan malaikat rahmat ta' maso'. Terus. Inna, songghuna kami, la nadkhulu, panèka ta' maso' baitan dâ' ka bengko, fihi, èngghi panèka è dâlem bengko, kalbun, dhinèng patè', walau suratun, bân jhughânan ghâmbhâr, rawahu Muslim. Mon nèko anuna, jârèya nèka bânnè Qur'an, hadis. Mon tèngghu dâri innana, kami. Berarti malaikat rahmat maso', ya? Ta' maso', ya? Berarti malaikat rahmat kagolonganna malaikat Jibril, ya. Artinya malaikat rahmat ta' maso' ka romana sè è dâlem bâdâ patè'. Karena mon ngabâsaghi dâri inna, ta' ngoca' inni kan, ya? Inna. Polana hadis, ya. Terus. Wa an Abil Hayyaj Hayyan bin Husain, bân dâri Syekh Abil Hayyaj Hayyan bin Husain, qala, beliau adhâbu, qala, adhâbu li dâ' ka kaulâ, Ali bin Abi Thalib, pasèra Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Ala ab'atsuka ala ma ba'atsani, ala enga'a, Ab'atsu, ngutusa kaulâ, ka, dâ' ka sampèyan. Ala ma, atas sesuatu, ba'atsa, sè ngutus, ni, dâ' ka kaulâ, alaihi, atas ma, Rasulullah, pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alla tada'a suratan, ollèna ta' atinggalaghi sampèyan suratan dâ' ka ghâmbhâr, illa angèng tomassa, ngosot sampèyan ha dâ' ka surah, wala qabran, bân jhughânan dâ' ka kobhur, musyrifan, sè tèngghi, illa sawwaita, angèng maloros sampèyan hu dâ' ka kobhur. Rawahu Muslim. Enggak, kobhurrâ jhughân èpaloros. Loros. Nèka ulama jhughân, anu, pandanganna tentang nèka. Jadi, sè mon kobhurrâ orèng soleh, bhunten. Karena jhughân kobhurrâ Kanjeng Nabi jhughân tèngghi. Orèng soleh. Dhâddhi, anu, ibaratna. Bahasana Kanjeng Nabi kan tèngghi, kan? Tèngghi. Udah, bahasana Imam Syafi'i, saya boleh. Pon orèng soleh, dikecualikan bân para ulama. Karena mondhut neng bârâmpan dhâbu-dhâbu laèn. Karena para ulama nèka, ulama-ulama sè ampon diakui, ulama-ulama sè orèng sè ditanggung jawab è dhunnya sampè' akhèrat. Mon pon ulama sè diakui, nèka mon sala ollè ghânjhârân sèttong, mon bhendher ollè ghânjhârân, karena ghuru ampon onèng. Ulama-ulama sè ampon lekkas nyellem, kan. Orèng kayak Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi, ulama-ulama sè ampon diakui kaulamaanna bân dunia internasional. Ghi' bâdâ polè, kayak imam-imam laèn bâdâ polè. Cuman tadâ' nerrossaghi kètab panèka. Lamun bânnè ghun pèra' Imam Syafi'i nèka bâdâ polè, Imam Syafi'i, Imam Tsauri, bân laèn-laèn bâdâ. Imam Al-Laits, Imam Zuhri bâdâ. Cuman kètabbhâ tadâ' sè nerrossaghi. Nerrossaghi tadâ'. Mon sè pa'-empa' nèka sè bânnya' nerrossaghi. Sè pa'-empa' sè terros dâpa' sampè' samangkèn. Laèn-laèn ulama-ulama laèn nèka bânnya' tadâ' indo', tadâ' nerrossaghi. Bân santrèna ta' nerrossaghi. Ki Imam Ghazali, ki pa'-empa' ki Imam, lalèma' Imam Tsauri. Imam Tsauri, wong sopo mangkèn? Arè pa'-empa'. Maliki, Hanafi, sè po-seppowan Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali sè dâ'-ngodâ. Karena tengah Imam Bukhari, nèka Imam Bukhari, ghi' aghuru ka Imam Syafi'i, ghi'. Imam Bukhari, Bukhari Muslim. Mazhab Bukhari, mazhab Syafi'i. Ghuru-ghuru Imam Syafi'i. Mon Imam Bukhari, neng hadis, hadis, hadis. Imam Syafi'i nggak nèka', nèka'. Diakui ampon. Imam Hanafi diakui, Imam Maliki diakui. Kedalamannya ilmuna, keluasan ilmuna, diakui. Bân bânnè orèng sè ènthèng, orèng sè tako' ka Pangèran. Ètèngghu dâri tèngkana, dâri halla. Bânnè orèng sè ènthèng. Orèng sè parcajâ. Orèng sè dalam, orèng sè tako' dâ' ka Allah. Lah, orèng-orèng sè dâpa' ka tingkatan mujtahid ghânèka, mon bhendher ollè ghânjhârân duwâ'ân, mon sala ollè ghânjhârân sèttong. Mennang ngaot, bhendher ngaot, sala ngaot. Dan sè orèng kala ngaot, mennang ngaot. Dâpa' ka tingkatan bhendher, ya, kan? Dâpa' ka tingkatan bhendher, kala mennang, pagghun ngaot. Ghânèka aulia, ulama-ulama. Nyamana akhirnya noro' ulama. Apa kan ta' bisa ta' noro' ulama. Karena kemampuan ilmuna abâ', pengalaman abâ', pengetahuan abâ' sangat ningkat. Sangat sakonè'. Ma' ngarang kètab, maca kètab bi' ghulughu'ân, ya, bâ'-bâ'. Maca kètab bi' rèng-mèrèng, ya. Nah, boleh suruh ngarang kètab, ya, kan? Ngarang kètab, ngarang kètab bi' apa? Bingung. Mandhâr kita sambung adâ' ka ulama-ulama Allah, pewaris-pewaris Rasulullah. Amin. Terus, mandhâr ta' dhâddhi orèng sè menyimpang. Amin. Kasala'an pas ibadah, mandhâr sadhâjâ sapora èampon ibadah Allah. Tambâ ngèstowaghi dâ' ka tuntunan-tuntunan Allah, amin, aghâmana Allah, ajaran-ajaranna Allah. Moghâ abâ' nèka tambâ sekken, tambâ ngèstowaghi, amin, karena sadhâjâ padâ nyarè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita odi' nyarè pangalebur Allah. Odi'. Padâ-padâ bâdâ bimbingan Allah kabbhi. Amin. Manfaat odi'na kita, manfaat. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. آمين. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال وفي كل حال. آمين. حمدا يوافي نعمه ويدافئ نقمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد خيرة الله وجميع خلقه وصفوته من سائر برية الله وصفوة مولاه الكريم ورؤيته ومن عليه وخلته وصفى سريرته ونور بصيرته وطهر ظاهره وباطن ذريته وصحبه الصلاة والسلام على القرآن وشرف العرش والقرآن وأسكنه على فرائص الجنان. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم وزاد فضلا وشرفا لديه. اللهم إنا قد حضرنا وقرأنا وسمعنا حديث نبيك المصطفى. فامنن علينا بفهم معانيه والعمل فيه لوجهك الكريم يا ذا الجود والوفاء. واجعلنا يا مولانا من المستمسكين بحبله والواثقين بعروته والعاملين بما ظهر منه وما خفى. آمين. اللهم حببنا إليه وحببه إلينا أحسن خلق محبته وأبقنا. اللهم اجمعنا به في عرصات القيامة ونجنا به من الأهوال والخسران والندامة. وانظر إلينا بحق نظرة نرضى بها في الدارين ونلقى بها حسن الاستقامة. وشفعه فينا وفي جميع أهلنا وأحبابنا ومشايخنا في الدين وجميع المسلمين حتى ندخل جميعا بجواره دار السلامة مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله كفى بالله عليما. واجمعنا وإياهم في دار دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما. ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم عافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى الإسلام والإيمان توفنا وأنت راض عنا. بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ada lagi, Bos. Pernah bertemu. Memberi kasih. Tak pernah berhenti. Tak pernah berhenti memberi kebaikan. Tak pernah berhenti memberi kenikmatan, memberi kenikmatan. Ya Rahman, ya Rahim. Ya Rahman, ya Rahim, ya Qadim al-Ihsan, ya Rahman, ya Rahim, ya Daim an-Ni'am, ya Rahman, ya Rahim, ya Daim an-Ni'am. رحمن الدنيا والآخرة. رحمن الدنيا والآخرة. diberi kenikmatan, tak pernah berhenti memberi kebaikan. Tak pernah berhenti memberi kenikmatan, memberi kenikmatan. Ya Rahman, ya Rahim. Ya Rahim al-Ihsan. Ya Rahman, ya Rahim. Ya Daiman Ni'am. Ya Rahman, ya Rahim, ya Daiman Ni'am. Rahmanud dunya wal akhirah. Wa rahimuhuma. Amin, amin. Amin, amin. ولا تولنا وليا سواك. Amin. Amin, ya Allah, amin, amin. واجعلنا ممن يسارع في رضاك. Amin. ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. Amin. وحسبنا الله ونعم الوكيل. Amin. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. الحمد لله. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Wa ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Oke, lanjut. Lanjut. Iya.